En un pueblo olvidado, se decía que el bosque susurrante guardaba secretos oscuros. Alicia, curiosa y valiente, decidió explorar sus profundidades una noche de luna llena. A medida que avanzaba, los árboles parecían inclinarse hacia ella, murmurando advertencias en un idioma antiguo. De repente, escuchó risas infantiles, pero no había niños a la vista. Temblando de miedo, siguió el sonido hasta encontrar una cabaña cubierta de hiedra. Al abrir la puerta, se encontró con un grupo de sombras danzantes. Sin poder escapar, comprendió que esas almas perdidas eran aquellas que habían entrado antes y nunca regresaron.